Hello, nyob zoo tsaus ntuj rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Zoo siab tau los ntsib nej thiab lawm. Kuv nug nej yam dab tsi nej puas xav li cas na? Nej puas muaj leej twg ntxub kuv thiab os? Muaj ces sau comment rau hauv no na. Txhob ntshai txhob txhawj tias tsam koj tias kuv ntxub koj no es kuv cem nej os lawm. Qhia kom kuv thiaj paub tias nej puas muaj tus ntxub kuv thiab na, cas kuv muaj qee tus nej kuv ntxub nej kawg no los. Tsa dag nej xwb na yom. Tab sis qhov tseeb lawm yeej yog li no na phooj ywg na, peb ua neeg ces yeej tsis muaj ib tug uas luag yog nyiam yus tag tag li os. Tus neeg yus nyiam lawm mas txawm luag txawm quaj txawm hnyav los yus yeej nyiam, tus neeg yus ntxub mas txawm luag txawm quaj txawm hnyav los yus yeej ntxub li na. Ua phem ua zoo los yus ntxub tag huv li os. Zoo siab tau los ntsib nej nyob rau hmo no. Hmo no kuj yog ib hmo zoo phij xej tshaj plaws na. Tob lav Nees Ci na, Nees Ci Thoj na. Zoo siab phooj ywg, kuv kuj xav tias kuv tsis tham lawm tab sis kuj pom Ci los teb kuv ib sob lus thiab yom. Ces kuv ua niam thiaj rov qab yuav los teb rau Ci los yog los teb rau peb sawv daws na yom. Qhov tseeb lawm ces kuv tiag tiag ces kuv yeej tsis xav hais tej me lus uas kom siab siab nej tej me nyuam li na Ci na. Yeej paub kawg kev vam meej ces peb ces lam laus xwb, txog kev vam meej yeej tsis npaum nej cov hluas yom. Tab sis mas kuj yeej vim yog koj ua ntxhais los koj kuj ho muab tso thiab. Ces peb cov niam YouTube no ces yeej ib txwm hais li no los tsis yog xab phob hais koj xwb yom. Tab sis xam lav kuv mas tsham uas kuv hais rau koj no ces muaj ib tsham ces yeej hnyav xoom qhua lawm thiab. Tab sis kuj ho tsis tau txhub rau qhov ploj qhov tuag, ho tsis tau txhub rau qhov dev qhov npua, ho tsis tau phi mus puas rau yus niam yus txiv qhov tsis zoo thiab yom. Kuv ua niam tham ncaj qha no rau koj no Ci, kuv kuj ua los tham tham koj ob peb tsham no mas yeej vim yog tias tos muaj ib tsham uas kuv kuj hais tau hnyav zog es koj tias nim no kuv niam tias ntshe yog neb txom nyem nyiaj, tsis muaj nyiaj them tsheb them vaj them tsev lawm es neb lam los ua kom nrov no yom. Tsam lwm hnub ces ho sib ntsib ces hais kiag tias yus ho nej tej me nyuam ho ua neej vam meej dua, kuv ua niam ces tsam kuv txaj muag no yom. Tsis hais kom lwm hnub na, nim no los kuv yeej txaj muag rau nej lawm yom. Kuv laus li no ces kuv twb tsis tau muaj peev xwm yuav cov tsheb li nej cov kua caij, yeej yog ib qho txaj muag kawg lawm, tsis tas kom lwm hnub yom. Tab sis kuv qhua maim mas kuv tsis yog los thuam tias koj txom nyem es koj yuav ua kom tau nyiaj YouTube no na. Kuv kev xav xwb, kuv kuj tsis tau txiav txim hais tias ntshe neb tsis muaj nyiaj them tsheb them nqi vaj nqi tsev neb los ua no. Kuv kuj hais ob nqe los yog kuv kuj hais ua ob tug lus hais thiab yom. Kuv tias kuv xav tsam yog li ntawd xwb, ho ib qho tuaj ces tej zaum koj kuj yog hais tias mus sab Nyab Laj ces nkeeb mus khwv noj khwv haus ces nce toj nqis hav ces yus tsis xav nyob no los mas. Mas kuv yeej tham no ntag. Ces yog hais tias yus ho nim no xav tias ua kom nrov xwb no ces nyob li ntawd kuv ua niam no mas kuv kev tham mas kuv tsis hais tias neb txom nyem neb pluag neb los ua no. Kuv mas kuv tham tias yog peb ua neeg nyob yeej muaj qee tsam yus txom nyem, tab sis yog yus txom nyem lawm no ces kom yus tsis txhob muab yus lub neej coj los thuav los qw rau saum huab cua ua rau qee tus lawv kuj cem yus ces tsis yog cem yus xwb, lawv yuav cem mus puas rau yus niam yus txiv no na yom. Yog yus txom nyem lawm tsis hais koj kuv peb txom nyem lawm ces nyoo hais yus txoj kev txom nyem los thov rau saum huab saum cua, tus tsis hlub yus los tsis hlub, tus hlub los luag yeej pab yus es los thov ib yam li kuv thov no na yom. Kuv yeej hais kiag li no na yom. Yog tsis ua cas na, kuv kuj hnov koj cov lus tag lawm Ci, koj cov lus kuj yog ib co lus uas yeej siv tau thiab yeej yog ib co lus to taub meej pem kawg yom. Txawm li cas los thov zam txim thiab, kuv ua niam tej zaum kuv kuj hais qee qhov ho tsis haum nej cov me nyuam siab los yeej meem hais tuaj na. Ua li kuv thiaj tseem hais os, tsis yog hais tias yus ua niam ua txiv yus laus ces yus pheej yuav hais li yus nyiam thiab. Tej me nyuam yaus lawv, tej ntxhais tej me nyuam lawv ua dab tsi tsis haum los yus pheej yuav muab lawv hais nkaus xwb. Yus laus los muaj ib co niag laus tsis yog noj mov mus ua hlwb ho noj mov ua quav laus xwb ces kuj tsis paub hais tias qhov twg yog tsis yog thiab yom. Ces qee tsam yeej muab hais tau tshaj tau dhau lawm los yeej vim yog kuj ib qho kuj xoom xam tsis yog hais tias ntxub na yom, tab sis npau taws hlub, hlub npau taws no na. Hlub npau taws vim dab tsi no yom, kuj pom ua ntu zus los mas xws li hais tias kuj muaj teeb meem thij phaj los tsis yog ib zaug kuj ntau zaum lawm yom. Ces cov tub huab tub cua lawv hais li cas los muaj, tus cem koj li cas los muaj, ces twb muab yus cem cem mus puas rau tej niam tej txiv ua quav ntsuv los ces kuj yog ib qho txaus hlub kawg nkaus li na yom. Ces thib phab los li ces kuv kuj hais tsis hnyav rau koj yom, kuj hais txhawb siab thiab hais zoo rau koj xwb. Tab sis zaum no rov qab pom rau kuv koj rov qab los ua thiab ces meem txom vim dab tsi na yom. Koj los ua li no ces kuj ua ib qho rau peb cov tub YouTube lawv cia li tau nyiaj free los ntawm koj los lawv haj tseem muab yus cem cem mus rau qhov tsis zoo uas twb tsis tsim nyog siv los lawv tseem muab yus cem thiab no yom. Es ua cas yus ho tsis tsum los yog yus ho tsis tseg qhov es yus pheej yuav muab lub neej tuaj loo li no, yus yeej paub tias loo mus ces neeg yuav muab yus cem no. Ces xav kom txhob muab lub neej tuaj loo loo li no lawm no los mas ces kuv thiaj los hais. Yeej vim hais tias tus cem yus li cas los muaj, cia li cem yus niam yus txiv, cem yus mus puas rau yus niam yus txiv, sau comment phem phem rau yus xwb na yom. Ces peb ua neeg ces leej twg los yeej xav tau txoj zoo mas. Ces kuv ua niam thiaj li los muab tham sob lus no mas yeej yog hnyav lawm thiab tab sis yeej tseem siv tau nyog thiab. Yog tias nej tham rau kuv los tham mus li kis no xwb ces kuv yeej hav tau na. Ib, nej txhob cem kuv mus rau qhov ploj qhov tuag, vim hais tias kuv yeej yuav tuag kuv no na yom. Tsis tas nej foom tsis tas nej hais kuv yeej yuav tuag kuv na. Qhov no ces kuv yeej tsis cia siab los yeej npaj ntsoov tos yom. Qhov ob tuaj no ces nej txhob cem kuv mus puas rau kuv tej neeg, txhob muab kuv mus lo ua dev ua npua rau kuv tej neeg xwb yom. Ces yog nej hais cas nej hais nej li ntag na, ua li kuv thiaj tseem hais. Peb tuaj saum no ces peb yeej kaj kaj hav neeg tuaj tej me lus tsis nkag siab tej me lus phem ces peb yeej thiaj tuaj yom. Ces nyob li ntawm koj los kuv yeej to taub tias thiab kuv yeej nkag siab tias koj kuj yog ib tug them rau tib neeg tej lus thiab tib neeg cem thiab no los mas. Ces ua tsaug rau koj, koj los teb kuv ua niam los kuj yog lus tshaj plaws li na. Ces yog lus tshaj plaws li, tab sis yeej vim yog kuj hlub tshua txog koj thiab. Tos hais li ntawd no los nej tej me nyuam mas nej hais txog kev txawj kev ntse mas nej yeej ntse kawg, nej yeej kawm ntaub kawm ntawv siab, nej yeej muaj lub laj lim tswv yim zoo yom. Tab sis nej nyuam qhuav hlob nej tsis tau paub txog hais tias yus ua ib tug tib neeg nyob los yog yus tsis tau paub txog tias kev ua neeg hauv lub neej yuav ua li cas thiaj yog qhov yuav, ua li Hmoob hais thiaj yuav yog qhov tau ko los yog qhov yuav yeej no na yom. Ces twb tsis hais kom muaj paus muaj ntsis lauj no na yom, es kom txawm tsis muaj lav muaj tham nrog niam nrog txiv los yog nrog meej, yuav tsum muab tej no los tso ua pov thawj tag ces mam li tso qhov meej neb sib tso pom los yog tias nyias mus nyias no na yom. Koj cia li los teb tso qhov tias neb sib nrauj lawm xwb no ces meej kuj tuaj meej kuj tsis hav na yom. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias neb yeej muaj cov lus uas neb yeej txaus siab hais tias nyias mus nyias lub neej no ces nyob nyias no ces yeej muaj li lawm na, mloog meej cov lus xwb ces yeej muaj lawm. Tab sis yuav kom license kiag ntaus thwj los yog muaj pov thawj no ces yuav tsis muaj, yuav tsis muaj vim tias qhov no yuav muab ntaus laj qha hais tias yog yus ua yooj yim no los kuj yog, yus xav hais tias zoo nkaus ua si yus chim chim no los ua los kuj yog thiab no na yom. Ces thiaj xav hais tias ua cas es lawv twb muab koj cem cem ua ntu zus los ua cas koj tseem los tso li no thiab ces cov ntxub yus los lawv kuj cem cem yus thiab twb tsis cem rau qhov zoo hais rau qhov yog thiab hos. Cia li cem yus mus puas rau tej niam tej txiv, cem yus nim no rau yus tej qhov dev qhov npua los yog lawv kuj hais tej me lus twb siv tsis tau rau yus na yom. Ces kuj yog ib qho hlub thiab kuj yog mob siab npau taws thiab no na yom. Es ua cas muab cem ua no los ua cas pheej tseem yuav ua quj qees li muab cem sob no ntag na. Ces kuv kuj hais tau los puav yeej yog hnyav zog tab sis txawm li cas los zam txim thiab. Zoo siab thiab ua tsaug rau koj sob lus kuv ua niam hnov tag lawm. Peb ua neeg nyob ces yeej tsis muaj leej twg xav xav mas cem, tsis muaj leej twg xav kom lub neej puas na ci na. Tsis hais koj kuv peb yom, tab sis peb qee tsav peb ua kev ua los yeej yuav kev kawm thiab. Cia kom lwm leej lwm tus muab yus cem li no los yus ho muaj me ntsis pab xu kas li no thiaj li yuav ntse thiaj li yuav paub txog txoj kev ua neeg thiab yom. Peb ua neeg ces twb tsis hais kom hluas li nej tej me tub me nyuam na, laus li peb cov no peb nyuam qhuav paub nyob nyob xwb. Ces thaum nyob nej tus lej ko ces yus yeej tsis paub li na. Yus yeej tsis paub hais tias qhov twg yog qhov twg ces zoo nkaus yus kuj chim ces yus ua kiag li uas yus txoj kev chim yog qhov ntau yom. Ces thaum ho dhau mus lawm nws kuj ho yog hais tias nws ho dhau mus rau qhov twb ho siv tsis tau lawm no ces thaum no kuj yog ib qho uas twb dhau mus lawm ces yus kuj tig tsis tau rov qab yom. Tab sis tsis ua cas, yus mam kev ua kev kawm li koj hais os, yus paub zaum no lawm ces lwm zaus ces yus mam txhob ua no xwb no na yom. Ces vam thiab cia siab tias koj ua me nyuam yuav zam txim rau cov tub YouTube sawv daws thiab na. Ua ntej no ces niam kuj thov txim koj qhov uas kuj hais tau siab koj lawm no na yom. Thiab tsis tag li ntawd niam kuj thov faj peb lo lus no rau koj hais tias dua txij dua zaum no ces tsis txhob muab tej nyuag clip no coj los lab lab laim rau saum huab cua lawm thiab yom. Tso los tso tej kev ua lag ua luam lwm yam xwb, mob npaum cas los muab ua cia tso. Lub sam sim lub sij hawm no yog lub sij hawm uas yus tsis ntxim hlub lawm yom. Yus tsis ntxim hlub lawm ces luag yeej tos nrhw saib yus ua tau ib yam dab tsi ces luag yog maj hnyo maj thuam na yom. Ua li ib co uas lawv hais koj swb ntxhoo li ub li no tab sis mas kuv mas kuv yeej cem cem neeg thiab tab sis kuv ho tsis nyiam siv tej lus no, tsis nyiam siv tej lus tua neeg tej lus es xav kom tus ub tus no tuag thiab mus hais txog luag tej qhov diav qhov npua na. Nyob vim tias yog luag hais rau yus no los tej zaum yus yuav hav tsis tau thiab no yom. Ces muab ncua los yog muab cheem cia es no txawm khib yus me ntsis los xij, txawm leej twg yuav hais li cas rau yus los kav liam, luag tsis yog yus, yus tsis yog luag, ces yus ua tsis tau li luag los luag ua tsis tau li yus thiab. Tab sis yus nyob rau lub tsam thawj uas ua tau tsis ntxim hlub lawm yom, ces yog yus yuav ua zoo npaum cas los nkaus muaj ib nrab yeej tsis pom yus qhov zoo. Tab sis tsis ua cas, peb ua neeg ces ho txhob tag kev cia siab thiab ho txhob zoo siab ua neeg thiab yom. Zoo li peb cov no los peb tuaj tham no, hais koj li no los yog hais YouTube li no na yom. Muaj lwm tus lawv sau ntawv rau peb tias koj hais yog kawg no los support kuv mas kuv yeej tsis zoo siab thiab kuv yuav tsis muaj plhus tias o lawv hais no ces o kuv muaj plhus heev lauj, kuv hais yog tshaj na yom. Peb ua neeg ces tus luag nyiam yus ces yus txawm hais yog tsis yog los luag yeej hais tias yus hais yog puas yog? Ho tus luag tsis nyiam yus ces tab txawm koj hais yog xwb los luag yeej hais tias tsis yog no na yom. Ces peb ua neeg nyias yeej muaj nyias ib pab ib pawg uas ntxub ntxub nyiam, ib pab ib pawg uas hlub hlub nyias kawg nkaus na. Txawm hais tias pw hauv tsev twb tsis tuaj tham pem, twb tsis tuaj tso tej nyuag xov xwm li koj kuv peb no los yeej ntseeg tau hais tias lawv nyob hauv tsev zoo zoo xwb los yeej muaj tus uas ntxub ntxub lawv ib yam nkaus li no. Peb txoj kev ua neeg ces nws yog ib lub pom kaj tib ntawm tib neeg ces yeej zoo no na. Ces zoo siab thiab ua tsaug rau koj ntau na, ces kuv ua niam ces kuj muab tham xaus li no xwb. Yog koj xav hais tias koj ho xav tham kuv ntxiv hnyav siab qhov twg los yeej meem tham na yom, tso cai plhuav. Ua li kuv hais, pom xeeb tuaj tham, pom xeeb tuaj piav lawm ces kab piav ces yeej kab hav no los mas yom. Ces zoo siab thiab ua tsaug rau koj thiab tshwj xeeb no kuj los tham ob peb nyuag lo no rau koj txiv los yog yawm txiv Paj Zeb thiab yom. Kuv kuj hnov koj cov lus faj faj rau tub huab tub cua lawm thiab kuj tsis noj leej twg nkaub tuav leej twg npe, koj cov lus los yog ib co lus uas yog hais yog rau sawv daws siv. Ces peb ua neeg nyob ces li kuv thiaj tseem hais, peb nyias yeej muaj nyias ib tug uas ua yuam kev rhuav nyob rau hauv peb lub neej, los yog nyias yeej muaj ib tug zoo zoo, nyias yeej muaj ib tug niag tsis zoo yom, tsis hais koj pab kuv pawg na, yawm txiv, tab sis txawm li cas los xij, luag yuav hais cas los puas chawj yus ua qab kawg tshau cia khib yus. Txhua yam yus ntseeg tau hais tias yus yeej yog ua qhov yog lawm ces qhov no yog qhov tseeb tshaj rau yus lawm xwb yom. Es zoo siab thiab ua tsaug rau koj ua yawm txiv uas koj kuj los twm twm cov tub huab tub cua thiab. Cov tub huab tub cua no los qee tus yeej muab hais tshaj lawm na, kuv kiag los qee tsam kuv yeej muab hais tshaj lawm. Tab sis kuv tseem tshuav qhov uas tsis tau xav kom lwm tus tuag thiab kuv ho tsis yog ib tug uas luag ua dab tsi los koj npam ne no na, kuv tsis nyiam siv thiab kuv tsis nyiam mus hais luag tej qhov dev qhov npua mus coj luag mus kis los yog coj luag mus liam rau luag niam luag txiv qhov tsis zoo yom. Kuv yeej hais lus ces kuv yeej hais lus nchav nchav, hais lus loj loj xwb, tab sis kuv hais qhov kom leej twg txawm hais rov qab rau kuv los kuv hais tau no thiab na. Ces zoo siab thiab ua tsaug rau neb ib txiv tub los yog ib txiv ntxhais ne yom. Es hmo no kuv ua ntxhais kuj los teb neb ib txiv tub los yog los tham ob peb nyuag lo lus no faj nrog huab nrog cua tuaj rau neb thiab na. Es thov kom peb sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, txawm sib cav sib ceg muaj lo puav lus nyob rau saum huab cua los qhov no yog peb txoj kev tuaj sib pauv tswv yim sib tham xwb. Es txhob muab ua ib qho npa ham dab tsi loj loj es koj xav tias khib koj lawm no ces peb ua neeg ces nyuam qhuav haum lwm tus xwb. Es nyias kuj zam nyias txoj kev uv ntau npaum li cas zoo npaum li ntawd. Vim hais tias peb Hmoob no ces hais kiag hais tias zoo nkaus yeej tsis muaj ib qho dab tsi kom zoo tshaj no li. Peb ces tsuas yog tuaj sib cav sib ceg, tsuas yog lub qhov ncauj heev thiab tsuas yog hais tau xwb, tab sis yog thaum loo mws kiag yuav ua ib qho kom tsim nyog tias peb haiv Hmoob tau piaj los yog peb haiv Hmoob yog ib haiv neeg uas tsim tau ib qho zoo no ces yog tsawg tshaj plaws li. Heev tshaj plaws ces tsuas heev sib ntaus xwb, heev sib ntaus thiab heev sib foom thiab heev sib ceg li no xwb. Tab sis ntseeg tau tias peb txawm yuav ua rog txawm yuav sib hais npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg uas yuav hlub peb tshaj peb rov qab sib hlub peb lawm na yom. Ces qee tsam ua tau qee qhov tshaj los koj zam kuv kuv zam koj xwb na. Es zoo siab thiab ua tsaug rau neb txhua leej txhua tus thiab os, ua tsaug rau neb ib txiv ntxhais thiab na yom.